kawanua. Betul itu. Jadi kadang-kadang kan dorang so balatihan-latihan, so balatihan-latihan, iyo, so mo kase di mana ini? Iyo, ya, ini so ada Piala Gubernur, iyo, toh? So ada dorang beking komang kejuaraan silat. Betul. Daripada ngoni cuma bersilat lidah. Daripada ngoni cuma kasana kamari, kasana kamari. Bakalae, bakalae, toh? Lebih baik ngoni olahraga. Lantaran so latihan-latihan, nintau mo salurkan di mana. Mo salurkan di mana? Terpaksa pohon pisang dia jadi pesalurkan, rubuh pohon pisang. Ah, ini ada kejuaraan silat. Piala Gubernur Sulut. Jadi ini pencak silat ini termasuk kok cabang olahraga bela diri, kan? Ah, betul. Seni bela diri tradisional Indonesia yang so mendunia, kan? Mendunia. So mendunia. Jadi depe ciri khas pencak silat ini, dia menggunakan seluruh tubuh. Iya. Pa depe serangan dang. Jadi bergulat, lempar, menggunakan, pokoknya macam-macam, toh. Iya. Lantaran pencak silat ini. Jadi depe gerakan sama deng tarian, Pak. Tarian. Begini, dang. Iya. Dong bilang ini kok, no, tu bilang ini tu bela diri slow martial art. Iya, slow march sampe kanal. Iyo, jangan coba-coba. Jadi ini teknik ini membutuhkan kelenturan dan kekuatan depe tubuh, toh. Betul, dorang bilang ini kok seni dan bela diri. Betul. Tapi dapa lia, jangan dapa lia dia lombo-lombo. Jangan dia lia dia. Depe teknik dasar, depe kuda-kuda dia so tahang, toh. Yang dia dengan di balik kelembutan ada depe kekuatan. Depe tendangan itu jangan coba-coba. Jangan coba-coba. Lantaran di Sulawesi Utara ini banyak tu torang pe apa, atlet-atlet pencak silat yang mengharumkan nama negara. Iya. Sama deng Pengki. Salah satu tu camat we nang, iyo, Bonix. Bonix pe bini. Bonix pe istri, Pengki. Pengki. Aduh, jang coba-coba. Jadi dong dua suami istri, iyo, nyanda ja bakalae tu, kang. Lantaran satu juara tinju. Satu, kalu bakalae no, Bonix tinju, iyo, Pengki silat. Pencak silat. Aduh, sapa le tu mo pele pa dong dua? Kage orang yang pele itu kana, toh? So itu. Jadi,